Capitro decunu de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll, traducita de E. L. Kearney. Tio ci estas libri voxa son registrajo. Cioi libri voxai estas publicavajai. Por pliai informoi, au por voluntuli, BONVOLU volu visiti LibriVox.org. SON registrajo farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuro de Alizio en Mirlando, capitro dec unu, quiu forstelis la tortoin. Ciam ili alvenis, la cerae geregioi iam sidi sur sia trono, circauite de granda amaso da bestetoi cae birdetoi, ANCAU la tutta aro da lutcartoi, Ien antau la trono staris la laceo, li havis la mano in conligita in per granda ferceno, cae gardis lin du soldatoi, ciu flanque po unu. Apud la regio staris la blanca cuniclo, en la dextra mano tiu ci havis trompeton, cae en la mal dextra li portis grandan rulajon pergamenan en la meso de la iugeo estis tablo, cae sur la tablo Alicio ec vidis grandan pladon plenan je tortoi. Tian allogan aspecton ili havis, che nur sur rigardi ilin funcciigis la saliv glandoin. Mi tre volas, pensis si, che oni tui finu la processon, ca distonu la tortoin. Tamen, concludinte ella mieno et la che stantoi che ti onne o casos si por passigi la tempon commencis circa o rigardi gis la nuna momento neniam en la tutta vivo si che estis iugeon tamen si estis iom leginta pri ti ai ferroi kai tre contente si constatis che si povas facile identigi prescaucion en la chambro. Ien, si commensis, sub la granda peruco, ien la iugisto. Sen dube, sed, li estis anca la regio, cae char li portis la cronon super la peruco, se vi volas vidi kiel, vidu la illustrajon sur pagio cent dudec, li havis la aspecton esti tre malcomforta. Ancao la crono, certe ne sidis convene kai yen pensis alizio da la classificon la jurinta reo kai yen ai dec du creita si ne predevis usi tiun vorton char unoi ja estis bestoi kai aliai estis pirdoi supposeble estas la jurintoi si du tri foioin ripetis la vortoin jurintoi jurinta reo char si credis, ca ia ja raitis credi, che nur tre mal multae gnabinettoi siae samagiuloi havas pritiui vortoi ian ain ideon. La dec du jorintoi scribadis cioi senes cepte sur artesagioi. Cion ili faras, si flustris alla grifo. Ja antau comenzo de la processo, ili nepre nenion povas havi por scribi ili scribas ciu sian propran nomon la grifo malaute respondis pro la timo che anta o la finigio del processo ili forgesos gin la stultuloi alizio commentis per lauta indigna vocio, se tui cessis pro la facto che la blanca cuniclo ordonis silenton en la iugeo cae la regio al metinte la ocul vitroin circa o rigardis por sciigi ciu parolas alizio povis certigi same quasau si rigardus la ardesoin de malantau iliai shultroi che cioi giurinto iscriba sur la ardesoi stultuloi cae et si povis rimarci che unu el ili nesciante mem per quia litero i silabi la vorton devas peti la informon de sia naivaro quam la processo finijos pensis alizio oni havo sortio i ardesoi vere vidindan mixajon la grifelo de unu jorinto comencis grinzi tion compreneble alizio ne povis toleri do cerca orinte la iugeon cae preninte opportunan star locon malanta o li, si tre baldao successis for steli ne rimarcite la grifelon. Tie lerte sciclo podis che la giurinteto, ci estes ja bil la certo, tutte ne povis compreni cien gi malaperis. Li do, post longa circa o serciado, fine clopodadis ciel eble ple bone, scribi per unu fingro sed ne multe utilis tio char la fingro fari sur la ardeso nenian post signon la heroldo legu la colpigon diris subite la regio la otiu ordono la blanca cuniclo tri foie lud blovis la trumpeton cae poste malvolvis la pergamenan rulajon cae legis laute la cera damo pacis tortoin en iu somer tago, la ceo stelis tiuin tortoin, cae casis sub cretago. Vi tui consideru la verdicton, ordonis la regio, directante sian rigardoin alla giorintoi. Ne, ne ancorao, vigle intermetis la cuniclo, antao tio, Estas multida procedoi, Al vocula unuan attestanton dirisu florit la regio, la blanca cuniclo tuib lovi stri la trompeton ga laute cris unua attestanto la unua attestanto estis la chapelisto li venis en la chambron tra flanca porto avante en un umano tetason cae en la alia pezzon da buterpano. Pardonu via regia mosto, li comensis, che mi comportas citiu in teajoin, Chiam mi ricevis la alvocon, mi ne ancora finis la te mangiadon. Vi devis esti fininta, diris la regio. Chiam vi comensis? la chapelisto rigardis alla mart porro cae la gliro, cio iam secvis lin en la iugeon, cae starigis cune braco en braco. Iela dec quara de marto mi credas, li prove diris, dec quina, dec sesa, correctis la mart porro cae la gliro, prescao sam momente. El scribution diris la regio alla jurintaro lautiu ordono la jurintaro el scribis cio in tri dato in sur la ardesoi poste calculis la sumon cae eligis solvon en spes miloi cae spes decoi. Demetu vian ciapelon, diris la regio alla attestanto. Gi ne estas mia, contra diris la ciapelisto. Do stelito? e cris la regio tornantesin in alla jorintoi cioi notis che la chapelo esta stelita mi tenas provison da ili por vendi la chapelisto clarigis propran chapelon mi ni havas neniun mi estas ja chapelisto Kai non la damo al metis la oculvitroin, vitro in kai severe rigardegis la chapeliston sub shia rigardego tiu paligis cae tremis. Vi diru vian evidenzon, diris la regio. Se vi persistos conduti entia ridinde timigita maniero, mi tui executigos vin. Tiu minazzo jane curagigis la atestanton. Li sencese shangis la sintenadon, apogante la corpon jen unu piedo, jen la alia cum trem al tranquilla mieno li constante rigardis la damon cae pro lia confusigio li ec el mordis grandan pezzon ella tetaso an stato ella buterpano. En tiu momento Alizio havis tre curiosan corpsenton. Cio povas esti la causo, post ne longe si constatis, che ancora unu foion si comensis cresci, unue si prescao decidigi starigi, cae eliri la iugeon, tamen, post plua pripenso, si opinis, che estos pli bone resti cie si nun sidas, gis manco de spazzo de vigos la eliron. Bonvolu, volu ne tiel forte premi min, diris la cliro, ciu nun trovigi sidanta apucii. Appena mi povas spiri, Pardonu, sed mi ne povas ne, Alizio respondis humile. Mi ja crescas. Vi ne raitas cresci tie ci, diris la gliro. Sen sensajo, rediris Alizio pli curage. Anca vi crescas. Yes, respondis la gliro. Sed mi crescas lau normala rapidezzo, cae vi mal normale, ridinde cae cun tre malagrabla mieno li eligisin el sia sit loco, cae transiris alla alia flanco del iugeo. La damo dume ecne unu momenton cesis rigardegi la chapeliston, cae, en la momento ciam la gliro transiras la iugeon, si diris al unu el la chambelanoi, al portu al mi la liston de la cantintoe en la lasta concerto. Audinte tiun ordonon, la chapelisto tremis tra la tutta corpo tiel forte che amba o fortremicis de la piedoi. Vi nur el diru vian evidenzon, ripetis colere la regio, Se ne, mi ne pre-executigos vin, chu vi estas nerve afflictata au ne. Se placias al via regia moshto, la chapelisto tui comensis per tremanta vocio, mi estas malriciulo, cae appena mi comensis mian temanjon, tio estas comensis antal nur celcae tagoi, kai pro la facto che la buter pano farigis tiel maldica kai che la teo twinklis tiel forte kio tio estas prit la regio demandis gi comencigis per la te diris la chapalisto compreneble twinklo comencigias per to diris vigle la regio Ciu vi volas insulti min credigante che mi estas neclerulo? vida origu mi estas MALRICIULO, la chapelisto RECOMENSIS, kai presca o cio pli malplit vinclis post lateo sed la mart poro diris mi ne diris la mart poro rapide intermetis vi diris insistis la chapelisto mi Tion neas, diris la martleporo. Li neas tion, diris la regio do ella su tion ella evidenzo. Nu, se nella marz le poro, certe la gliro diris, cae la ciapelisto circa o rigardis por vidi ciu anca lineos, sed la gliro ne nion neis, char li profunde endormigis. Cae poste, la ciapelisto daurigis, mi trancis plida buter pano, sed cion la gliro diris, demandis unu jurinto tion mi ne povas memori respondis la chapelisto se vi ne memoros minatis la regio mi executigos vin la compatinda chapelisto lasis vali la tetason kai buter panon kai humile surgenuis de nove iam la trian foion li comencis mi se placas al via regia mosto estas tre malriccia consente tre malriccia vi estas iela parolarto, tiris la regio, gin vi certe ne posedas. tiu regia scherzo, unu cobaio applaudis, cae estis tui supremite de la officistui. Char supremite estas iom malfacila vorto, mi volas clarigi la agmanieron. Oni havis en la iugeo grandan canvas sacon, cun ligeblan ce la busho per snoretoi. En tiun sacon oni shovis la cobaion, cae poste sidis sur la saco. Estas bona afero che mi vidis tion, pensis Alizio, tre ofte mi legas en la giornaloi, che ce la fino de iu processo, quelcae personoi ec applaudis, sed la applaudantoi estis tui supremitai de la officistoi de la iugeo, cae gis nun ne niam mi povis compreni quion prezise tio signifas. Se ne nion plu vi povas diri pri la afero, diris la regio, estas permesite al vi de iri. Mia ne povas, contradiris la chapelisto, de iri plima al supren, car iam mi staras sur la planco. Tamen vi povas decidit decidi tie, respondis la regio cetio la alia copaio applaudis cae estis supremita. Nu, pensis Alizio, eble nun, foriginte la copaioin, oni povos pli bone progressi. Mi preferus heimenigi, por daurigi la te mangiadon, diris la chapelisto, cae tre time observis la damon, ciu legas la liston de cantintoi. Vi havas la for permesson, diris la regio, cae la chapelisto tui eligis la iugeon, ecne revestinte la shuoin, cae vi sen capigulin exterre, la damo aldonis al unu el la officistoi, sed anta o la officisto atingis la porton, iam la chapelisto tutte malaperis. Al vocu la duan attestanton, ordonis la regio, la dua attestanto estis la ducina cui ristino si portis en la mano la pipruion, cae alizio facile divenis ciu en venos, iam antau la en veno, char si rimarcis che inter la starantoi apud la porto, subite comencicis forta cae constanta ternado. Vi el diru vian evidenz? La regionur comencis. Rifusas, diris la cui destino. La regio consternite, rigardis la blancan cuniclon, Ciu per malauta vocio diris, Ci tiun attestanton, via regio mosto devas cross exameni. Nu, se tio estas ne prenecesa, La regio diris resignatie, Mi faros cin lau mia eblo, Do faldinte la bracoin cae sulci ginte la brovoin contra la cui ristino, gis liae oculoi presca tutte fermigis, li demandis per tre profunda vocio, El cio oni faras tortoin. Plei parte el pipro, respondis la cui ristino. El melasso, correctis iu dorma vocio malanta o sci. Cap du tiun gliron, furiose cris la damo, sen capigu tiun gliron, e ligulin ella iugeo, supremulin, pinciulin, sciru alli la vangharoin. Dum quelcae momentoi la tutta iugeantaro confusigis, globodante e ligi la gliron, ciam fine cio retranquiligis, la cui ristino iam malaperis. Ne grave estas, diris la regio, interne lia ja estis tre contenta. Al vocula trien attestanton, li rapide daurigis, cae aldonis per malauta vocio alla damo, Bon volu, mia Carolino, mem cross exameni la venontan, pro tiu laboro la capo al mi prescau crevas. Alizio observis la plancan cuniclon, Dum li man fushas la liston, Cai si tre miris cian shainon havos la venonte attestanto, Ciar, si diris al si, Oni gis nun ricevis tre mal multe da evidenzo. Imagu al vi sian surprison, Ciam si audis la cuniclon, Per la ple alta tono de sia cunicla voceto, E legi la nomon, Alizio! Fino de Chapitro de Cunu, son registrazio ferita de Nicholas James Bridgewater in Londono Britio.